Meyara phethiši wa peleng Mpho Moerane o hlokofetse bookelong bja Milpark ka Johannesburg. Ba lapa la gagwe ba netefaditse masetlapelo a. Moerane o robetse boroko bjo bogolo go latela go gobala kotsing ya koloi. Ke moetapele wa boraro wa ANC le Meyara wa Johannesburg go hlokofala ka nakwana ya ka fase ga ngwaga. Mmoleledi wa lapa Mike Maile o boditse babega Ditaba. Moerane family is extremely saddened and disappointed over the untimely demise of their son, husband and father, Mpho Moerane, following his involvement in a motor vehicle accident. Mr. Moerane is succeeded by his wife, File, 4 kids, his mother and siblings. May his spirit prevail on us to overcome such difficult period of our time. Farewell, Comrade Mpho.